Annyeong. Jangan lupa subscribe channel Om Ate Adapi Mancing Manian. Mantap amat. Mantap. Bos, jumpa lagi bersama Ate Adapi. Sekarang lagi siap-siap mau mancing ke kolam. Ikut terus, kopi dulu. Oke bos, perjalanan ekstrim off-road menuju Rakit. Menuju kolam. Kita mau ke kolam sekarang guys. Sekarang di pinggir dan nggak main dulu, mainnya di kolam dulu. Asal jangan main hati. Bener. Galau. Lokasinya Gunung Buleud. Gunung Buleud. Alhamdulillah bos, sudah nyampe di sini di kolam bos. Gelap sekarang sih. Lampunya lagi konslet katanya. Untuk bawa emergensi. Ke handphone. Gimana sekarang? Sana naik Bargas. Mantap. Nyoruncot bos. Tuh nyeruncut. Bargasnya kecil. Bargasnya lumayan. Harusnya bertiga itu Bargas. Jaya. Mantap bos. Mantap. Ada hemok ini tuh. Anak. Sini dulu teh anak. Lampunya. Oke, kita mancing ya. Bate. Nanti kita shoot ikan patin yang besar. Oke, ikutin terus. Selamat pagi bos. Jumpa lagi. Nyambung video yang semalam bos. Cuaca ekstrim. Dari malam hujan badai. Sampai sekarang masih hujan. Gerimis. Semalam cuacanya ekstrim banget. Lokasi Gunung Buleud, Purwakarta. Gimana Bang Kupret semalam? Tidurnya mantap. Terombang-ambing bos. Hujan bos, gagal. Semalam sampai sekarang cuaca masih mendung sekarang. Cuaca kurang bagus ya, kurang mendukung. Kurang mendukung cuaca. Dari semalam belum ada sambutan dari ikan jambal, ikan patin. Aduh, ampun bos. Ngopi-ngopi dulu lah sambil menunggu ikan-ikan. Cuacanya buruk banget pokoknya, asli. Gini bos, ngopi-ngopi dulu. Bangun tidur saya bos. Aduh, langsung ngopi. Lihat, seruput ya. Mantap. Mancing selalu mantap terus lah. Kapan menggunakan? Nih, umpannya bos. Biar gak jenuh ya, kita stopannya diturunin ya. Kita mau yang ada yang nyangkut bos. Kasih beberapa stoppernya. Ini aja tuh bos, kurang lebih semeter kurang lah ini. Kalau ikan Oscar di sini banyak bos, Oscar, golsom. Tapi itu bukan target. Mau bagi para pemancing itu ikan hama. Jarang dibawa pulang. Kalau dulu emang suka dibawa pulang, tapi sekarang jarang dibawa pulang.
Coba bos, lihat. Banyak banget ikan golsom sama ikan Oscar. Ya bos. Ini sampai. Langsung di laut. Kita sikat. Ya. Nah, seperti ini bos, yang sering dapat bos. Ini golsom. Bagi para pemancing ini kan hama bos, jadi nggak di target yang diberapa sekarang dibawa pulang. Ini buat kasih ke si Meong ya. Meong sarapan ya. Si Meong kurang gesit bos. Tadi sih dapat yang merah tapi langsung dimakan dia. Tapi satu dia tadi. Bagai ya. Kalau ikan ini kayak apa aja dimakan ya. Mau dikasih apa juga dimakan, roti apa. Kalau ikan kayak gini tuh doyan. Gampang-gampang susah sih ikan kayak gini. Kita nih kita makan tuh sama ikan mas goreng, sambalnya tuh ada surawung wangi ikan mas. Kita makan dulu bos. Ucen sama Ucen. Mantap. Taos Ucen. Oke bos, makan dulu ya. Kecap sedikit sedap. Bos, makan bos. Tuh, sambal bos, dikecapin sambalnya. Walaupun belum dapat tapi ngambil ikan di kolamnya Ucen. Coba ya sambalnya loh. Mantap lah. Mantap bos. Mantap bos, ini sambal. Ikannya gak ada. Sambal cikur. Kasih jahe, kasih cikur. Yang saya suka ini matanya. Ini sambal dulu. Ini sambal dulu. Garing gorengnya, mantap. Bapak juga tuh dicok-cok. Mantap bos. Sini sambal lo kasih cabe, makan. Mantap.